Merhaba. Bugün kraliyet dünyasının en renkli ve belki de en az geleneksel figürlerinden birine, daha önce de hayat hikayesini anlatan bir video yayınlamış olduğumuz Monaco Prensesi Stéphanie'ye ve onun sıra dışı çocuklarına yakından bakacağız. Stéphanie, Enfant Terrible ya da Asi Prenses olarak anılan, birçok yönü olan bir isim. Ancak tüm bu lakapların ötesinde Stéphanie için en önemli öncelik tartışmasız bir şekilde çocuklarıdır. Geçtiğimiz yıllarda medyada sürekli olarak eleştirilen Stéphanie, hayatımda inanılmaz gurur duyduğum bir şey yarattım. Koşulsuz birbirine bağlı bir aile diye Fransız Gala dergisine coşkuyla anlatmıştı. Ve şimdi bu hanedan bayrağını çocuklarına devretme zamanı gelmiş gibi görünüyor. Temmuz 2025'te Prenses Stéphanie'nin emekliliğe ayrılması bekleniyor. Bu, onun tutkularına ve çocuklarına daha fazla zaman ayırabileceği anlamına geliyor. Peki bu üçlü, yani Louis, Pauline ve Camille nasıl bir hayat sürüyor ve kraliyet ailesindeki yerleri ne? Gelin Monaco'nun bu özel aile üçlüsüne daha yakından bakalım. İlk olarak Stéphanie'nin en büyük çocuğu Louis Robert Paul Ducruet ile başlayalım. 1992 doğumlu Louis, tıpkı küçük kız kardeşi Pauline gibi Prenses Stéphanie'nin eski koruması Daniel Ducruet ile olan ilişkisinden dünyaya geldi. Bu alışılmışın dışındaki çift 1995 yılında evlendiler, 2 çocukları oldu ve sadece bir yıl sonra 1996'da boşandılar. Bu kısa evlilik Monaco Kraliyet Sarayı'nda ve magazin dünyasında epeyce konuşulmuştu. Peki Louis'nin en dikkat çekici özelliği ne? Hem Prenses Stéphanie hem de Prenses Caroline çocukların kraliyet unvanları almaması yönünde önemli bir karar vermişlerdi. Bu, Louis, Pauline ve Camille'in hanedan unvanları taşımadığı ve sivil soyadlarını kullandığı anlamına geliyor. Bu karar oldukça utangaç olarak bilinen Louis'nin işine geldi diyebiliriz. Louis çok az resmi göreve katılıyor, katıldıkları ise genellikle sporla ilgili etkinlikler oluyor. Bu aslında şaşırtıcı değil, çünkü Louis spor konusunda bir eğitim aldı. Futbola ve su sporlarına tutkuyla bağlı. Bu tutkusunu bir mesleğe dönüştürmeyi de başaran Louis, AS Monaco Futbol Kulübü'nde yetenek avcısı ve başkan yardımcısının asistanı gibi çeşitli görevlerde çalıştı. 2012 yılında hayır amaçlı bir futbol maçında sahada aktif olarak yer alırken çekilen fotoğrafları da onun bu spor aşkını gözler önüne seriyor. Louis'nin özel hayatına gelirsek, 2019 yılında Fransa'da bir kulüpte tanıştığı eşi Marie ile evlendi. Evlendikten sonra çift ABD'ye gitti ve aynı üniversitede eğitim gördüler. Şimdi ise Victoire adında sevimli bir kızları var. Louis, çekirdek ailesiyle gözlerden uzak, mütevazi bir yaşam sürmeyi tercih eden modern bir kraliyet mensubu örneği sergiliyor. Onun bu mütevazi duruşu, kraliyet ailesinin halkla daha fazla iç içe geçme ve sıradan yaşamları deneyimleme eğiliminin bir göstergesi olabilir. Gelelim Stéphanie'nin ortanca çocuğu Pauline Grace Mégu Ducruet'e. Pauline 1994 doğumlu, tıpkı abisi Louis gibi o da Daniel Ducruet'in kızı. Pauline Ducruet günümüzün en umut vaat eden genç moda tasarımcılarından biri olarak kabul ediliyor. Kendi markası Alter Design ile 2017 yılından beri uluslararası moda sahnesine damgasını vuruyor. Markası havalı bir sokak stili sunan, genç, sade, dikkat çekici ve zamanın nabzını tutan tasarımlar.
Pauline'in başarısı 2022 yılında Forbes tarafından Monaco'da 30 yaş altı 30 listesine dahil edilmesiyle de tescillendi. Moda yolculuğuna başlamadan önce Stephanie'nin büyük kızı Paris'te 3 yıllık stilistlik eğitimi aldı. Ardından 2015 yılında New York'ta moda tasarımı okudu. 2018'de Vogue dergisiyle yaptığı bir röportajda ailesindeki şık kadınların kendisinin modaya olan tutkusunu ateşlediğini itiraf etti. Bu kuşkusuz annesi Stephanie ve büyük annesi Grace Kelly'den gelen genetik bir miras. Ancak Pauline'in hayatı sadece modadan ibaret değil. Tıpkı abisi gibi o da sıkı bir spor hayranıydı ve uzun süre profesyonel bir tramplen ve kule atlayıcısı olarak aktif spor yaptı. 2010 yılında Aachen'daki Gençler Dünya Atlama Şampiyonası'nda Monaco'yu temsil etti. Aynı yılın Ağustos ayında ise Singapur'daki Gençlik Yaz Olimpiyat Oyunları'nda Monaco delegasyonunda yer aldı. Hem modadaki yaratıcılığı hem de spordaki disipliniyle Pauline, modern bir kraliyet ailesi üyesinin nasıl kendi yolunu çizebileceğinin parlak bir örneği. Kendi kişiliğini ve kariyerini inşa etmesi, asalet ünvanı olmasa bile ilgi odağı olmasını sağlıyor. Ve geldik Prenses Stephanie'nin en küçük çocuğu, ailedeki tekne kazıntısı olarak bilinen Camille Marie Kelly Gottlieb'e. Camille 1998 doğumlu. Camille'in babası Stephanie'nin eski koruması Jean-Raymond Gottlieb'ti. Ancak evlilik dışı dünyaya gelmişti. Camille son zamanlarda kendisini yavaş ama emin adımlarla bir kraliyet influencer'ına dönüştürüyor. Instagram hesabında 116 bin takipçisiyle jet sosyete yaşamını paylaşıyor. Bu kraliyet ailesi üyelerinin sosyal medyayı kullanarak halkla daha doğrudan bir iletişim kurma eğiliminin de bir göstergesi. Ancak Camille'in hayatı sadece parlak fotoğraflardan ibaret değil. O aynı zamanda basın yayın ve halkla ilişkiler bilimleri okudu ve en önemlisi kendini hayır işlerine adamış durumda. Özellikle alkollü araç kullanmaya karşı mücadele eden Be Safe Monaco adlı organizasyonu kurdu. Bu girişimin ardında trajik bir olay yatıyor. Camille Gottlieb'in alkollü araç kullanan bir arkadaşının ölümü. Bu acı deneyim nedeniyle Camille Gottlieb 2021 yılında Tatler dergisine verdiği röportajda kendisinin hiç alkol kullanmadığını belirtti. Bu onun sadece bir influencer olmaktan öte toplumsal sorunlara duyarlı ve aktif bir birey olduğunu gösteriyor. Onun tek projesi bu değil. Camille uzun süredir arkadaşı olan Maddie Anthony ile birlikte CMC Consulting adı altında lüks markalar için etkinlikler düzenliyor. Forbes'un bildirdiğine göre Grimaldi ailesinin bu nesli gerçekten çok yönlü ve iş bitirici. Camille genç yaşına rağmen hem sosyal medyada etkili bir ses olmayı başarıyor hem de önemli bir sosyal sorumluluk projesine liderlik ediyor. Prenses Stephanie ve çocuklarının hikayesi modern kraliyet ailelerinin nasıl evrildiğinin harika bir örneği. Onlar geleneksel kraliyet rollerinden sıyrılıp kendi tutkularının peşinden koşuyorlar. Kendi kariyerlerini inşa ediyorlar ve hem vergi mükelleflerine yük olmuyorlar hem de topluma farklı yollardan katkıda bulunuyorlar. Stephanie'nin asi prenses imajı ve geçmişi aslında onun çocuklarına özgürce kendi yollarını seçme fırsatı sunmasının temelini atmış olabilir. Çocuklarının kraliyet unvanı taşımaması kararı onların kamusal yaşamın kısıtlamalarından bir nebze olsun uzak durarak Louis'nin spor kariyerinde ilerlemesi, Pauline'in uluslararası moda dünyasında parlaması ve Camille'in hem sosyal medyada hem de sivil toplumda etkili olması gibi kendilerine ait kimlikler oluşturmalarına olanak tanıdı. Bu durum onların daha sıradan bir yaşam sürerken
aynı zamanda Grimaldi ailesinin prestijini kendi alanlarında yükseltmelerini sağladı. Bu aile Monaco'nun zengin tarihine ve kraliyet geleneğine sahip çıkarken aynı zamanda değişen dünyaya ayak uydurmanın da bir örneği. Onlar sadece tahtın varisleri olmaktan öte, kendi ilgi alanları ve yetenekleriyle öne çıkan bireyler. Bu da onların halk nezdindeki popülaritesini arttırıyor ve kraliyet ailesinin imajını tazeliyor. Avrupa'daki diğer kraliyet ailelerinin genç üyelerine baktığımızda da Hollanda Prensesi Alexia, Galler Prensi Charlotte ve Norveç Prensesi Märtha Louise'in kızları gibi isimlerin geçmesi bu bağlamı güçlendiriyor ve benzer bir modernleşme eğilimi görüyoruz. Genç nesil geleneksel rollere bağlı kalmak yerine kendi kişisel ve profesyonel kimliklerini oluşturma yolunda ilerliyor. Prenses Stephanie ailesinin koşulsuz birbirine bağlı olduğunu söylerken bu bağın sadece soy bağından ibaret olmadığını, aynı zamanda birbirlerinin seçimlerine saygı duyma ve destek olma üzerine kurulu olduğunu da vurguluyor. Bu da kraliyet ailelerinin geleceği için umut vadeden bir tablo çiziyor. Evet sevgili History Media izleyicileri, bugün Prenses Stephanie ve çocukları Louis, Pauline ve Camille'in etkileyici dünyasına kısa bir yolculuk yaptık. Onlar Monaco'nun kraliyet ailesinin modern yüzünü temsil ediyorlar. Kendi yollarını çizen, tutkularının peşinden giden ve topluma farklı şekillerde katkı sağlayan bu genç Grimaldiler gelecekte de adlarından sıkça söz ettirecek gibi görünüyor. Umarım bu video Monaco kraliyet ailesine ve genç üyelerine dair merakınızı gidermiştir. Siz bu aile hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve gelecek videolarımızdan haberdar olmak için iletişim ayarlarını açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki History Media videosunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.